Di hamu raja ni amangboru nami, raja i marga Pasaribu. Pandohan ni umpama ma dohonon nami raja ni amangboru, andorang so tauduti di angka pangkataionta. Asa sopo ni raja pangadatan ma inna di sopo ni panungkunan, haha ni raja pangolooloan. Naeng mulaonta ma raja ni amangboru pangkataionta, asa jumolo ma pasahat hamu pinggan panungkunan, asa denggan hita marsipaolooloan. Mauliate ma di hamuna raja i Sigalingging. Asa barisbaris ni gaja ninna di rura pangaloan, molo marsubu raja na ingkon do oloan, molo nioloan martambatamba ma nang sinadongan. Di hamuna boru nami, pasahat hamu tu hulahulanta, tampuk nga ibaen hamu tu jolo, tampuk nga ibaen hamu tu jolo. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe, raja ni amangboru nami na burju, raja i marga Pasaribu. Nunga sahat pinggan panungkunan di adopanmuna i, i ma pinggan na hot di hundulanna. Asa jumolo ma raja ni amangboru huhatahon hami, songon pinggan panungkunan naung pinasahatmuna tu hami hulahula na niambangan marga Sigalingging. Gabe raja nami. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe, mauliate ma di Amanta na martua Debata, asi rohana do na manongtong tu hita saluhutna. Nunga adop di adopan nami pinggan panungkunan, pinggan na hot di isina. Asa huhatahon hami ma di saluhutna, lumobi ma di hamu raja ni amangboru nami, i ma na marisihon di atasna, parbue siriburribur. Asa pir ma pongki bahulbahul parsamolan, pir ma tondimuna raja ni amangboru nami saluhutna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Di atasna i muse nga adong i ma mual tio, aek mual tio. Asi ma roha ni Tuhan Debata, tio ma angka parnidaanmuna, nang tio ma angka pasupasu, nang pasahat ni Tuhanta Debata, lumobi ma di keluarga na imbaru, tu hela dohot boru nami. Di atasna muse raja ni amangboru i ma adong napuran tiar, hasoloman ni inanta soripada, i ma napuran hasoloman ni inanta soripada. Asa tiar ma panggabean, tiar parhorasan, tumpahon ni Amanta na martua Debata, tu hamu saluhutna raja ni amangboru nami, raja i marga Pasaribu. Asa napuran ma tano tano, rangging ma siranggoman. Tung badanta pabedaodao raja ni amangboru, dung simpul ulaonta di apala di tonga ni alamanmuna on. Tong hot ma tondinta i marsigomgoman. Di parpudina i raja ni amangboru i ma adong ringgit sitio suara na tinopa ni pamarentanta. Antong dohonon nami ma songon hata na matua i, i ma asa pinangkit hujur ma di topi ni topian. Tu dia hamu raja ni amangboru nami mangalangka, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Di na parpudi ma raja ni amangboru i ma tanggotanggo na bolon, i ma juhut na marsaudara i, na manandahon ma raja ni amangboru mamuhai ulaonta di apala sadari on. Dung marhot ripe anakmuna na gabe hela nami, boru nami na gabe parumaenmu, marhite pasupasu pardongansaripeon sian naposona i. Asa tu tanggona ma partuturonta, mulai sadari on ro di salelenglelengna. Asa balintang ma panggabean tumundalhon tuduan, arinta na marhulahula boru raja ni amangboru gabe, tung tangkas ma hita tu jolo ni ari marsipaolooloan. Songon i ma raja ni amangboru asa huhatahon hami ma, songon ringgit sitio suara marhite rupia bilanganna tu hami na marhahamaranggi saluhutna. Mangido partingkian ma hami amangboru. Gabe raja nami. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe, nunga sahat pinggan panungkunan marhite ringgit sitio suara, asa hubilangan nami ma, asa sada hita di angka mangalusi sise sungkun ni raja ni amangboruta, i ma hita na laho manungkun manise raja ni amangboruta marga Pasaribu. Parjolo ma hupasahat hami dison.